Así es la nieve en Toronto. Ahorita está nevando y poco a poco va creciendo hasta, dicen, 16 centímetros, que eso es mucho. Como ven, amigos, los carros van muy despacio. Algunos corren muy rápido y eso no es bueno cuando el tiempo es así. Todo está malo. De aquí a unas 8 horas todo esto va a estar feísimo, tanto para la manejada como para la veis cómo están los carros. Amigos, está haciendo mucho frío.